Cuando el enemigo hace ruido, es porque no ha vencido. Combate espiritual y paz del corazón. Queridos hermanos en Cristo, permitid que el alma, con temblor y gratitud, abra su interior para contemplar la llaga que el dulcísimo Jesús ha querido abrir amorosamente en el corazón. No es herida de dolor estéril, sino de fuego santo, no es golpe que destruye, sino toque divino que transforma. Cuando el Señor hiere así, no lo hace para abatir, sino para poseer plenamente aquello que ama. El corazón, por fin, ha encontrado un amante que se ha enamorado de él con tal intensidad que parece no saber cómo acrecentar aún más su amor. Y este amante, vosotros ya lo conocéis, es aquel que no se cansa de perdonar, que no se irrita ante la ofensa, que multiplica sin medida sus misericordias. Ante él, el alma reconoce con humildad que nada tiene de qué gloriarse. Todo es don. Todo es gracia. Él ha amado primero. Él ha preferido. Él ha tomado la iniciativa. El alma no tiene mérito, solo gratitud. Cuando el Señor colma de consuelos, el alma sincera no se exalta. Antes bien, se inclina. Sabe que no ha hecho nada para merecer tales visitas. Y si pregunta al Señor qué ha hecho para recibir tanto bien, Él responde con una sonrisa que solo el corazón comprende, a la intercesión que Él mismo suscita, nada se le niega. He aquí una verdad que sostiene en el combate: no somos amados por nuestros méritos, sino por su misericordia. La inquietud nace cuando miramos nuestras miserias, la paz florece cuando miramos su bondad. Defended, pues, esta paz. No permitáis que el enemigo la turbe con recuerdos de indignidad. La indignidad reconocida con humildad atrae más gracia que 1000 obras apoyadas en el orgullo. El Señor pide amor como única recompensa. Después de colmar el alma de favores, el Señor pide una sola cosa: amor. Nada más. No exige grandezas extraordinarias, ni sacrificios que superen nuestras fuerzas. Pide el corazón entero. ¿Y acaso no se lo debemos por gratitud? Si Él ha descendido hasta nuestra pobreza, si ha encendido en nosotros su fuego divino, ¿cómo no responder con entrega sincera? En el combate interior, el enemigo intentará convenceros de que vuestro amor es pequeño, imperfecto, insuficiente. No os turbéis. El Señor no mide como los hombres. Él mira la intención humilde, el deseo perseverante, la fidelidad en lo pequeño. El fuego divino purifica y consume. Cuando el Señor se enamora de un corazón, lo hace arder. Y este fuego no es sentimiento pasajero, es fuerza que purifica, que ilumina, que consume lo que no es de Dios. A veces este fuego trae consuelo, otras, sequedad. A veces dulzura, otras, aparente silencio. Pero en todo momento actúa. No dudéis de su obra cuando no la sintáis. La vigilancia interior consiste en no confundir la ausencia de consuelo con la ausencia de Dios. El alma que persevera en la fe desnuda agrada más al Señor que aquella que solo busca gozar de su presencia sensible. La felicidad presente es promesa del cielo. Si Jesús puede hacer tan feliz al alma aún en esta tierra marcada por pruebas y lágrimas, ¿qué será en el cielo? Si una chispa de su amor basta para abrasar el corazón, ¿qué será la visión plena, eterna, sin velos ni combates? Esta esperanza sostiene en las noches espirituales. Cuando todo parece oscuro, recordad que el amante no se ha retirado, solo purifica el deseo, ensancha la capacidad de amar, prepara para una unión más alta. No cedáis a la inquietud. La inquietud no viene de Dios. La paz es su sello. Y aun en medio de la cruz, el alma que se abandona experimenta una serenidad que el mundo no comprende. Queridos hermanos en Cristo, custodien esta herida santa. No la cubráis con distracciones ni la entreguéis al desaliento. Si el Señor os hiere, es porque quiere sanar más profundamente; si os abrasa, es porque quiere purificar; si os prueba, es porque os prepara. Cuando el enemigo siembra dudas, es porque teme la obra que Dios realiza en silencio. Cuando el demonio hace ruido, es porque no ha vencido. Perseverad. Amad. Confiad. La misericordia que comenzó la obra en vosotros la llevará a término. No temáis vuestra pequeñez, temed solo cerrar el corazón al amor. Oración. Señor Jesús, amante de nuestras almas,
Tú que has querido abrir en mi corazón una llaga de amor. No permitas que la ingratitud la enfríe, ni la inquietud la oscurezca. Enciende en mí tu fuego divino. Purifica mis intenciones. Hazme humilde ante tus dones. Y firme en medio del combate. Que nada me robe la paz que nace de tu misericordia. Si me consuelas, que te bendiga. Si me pruebas, que confíe. Si callas, que espere. Y así, abrasado por tu amor en la tierra, pueda un día contemplarte sin velos en el cielo, donde la herida se convertirá en gloria, y el amor en plenitud eterna. Amén. Queridos hermanos en Cristo, permanezcamos serenos bajo la mirada del Señor. El amor que ha comenzado a obrar en el alma no se retracta ni abandona su obra a medio camino. Si hoy sentimos el fuego, bendigámoslo; si solo percibimos la ceniza y el silencio, confiemos igualmente. Dios es fiel incluso cuando el corazón tiembla. No dudemos, la herida que Él abre es señal de predilección, el combate es anuncio de crecimiento, y la perseverancia humilde es ya victoria escondida. Nada se pierde cuando se entrega por amor, nada se oscurece cuando se confía en su misericordia. Caminemos, pues, con paz firme y esperanza invencible. El Señor sostiene, purifica y conduce. Y el alma que se abandona en sus manos jamás será confundida. Queridos hermanos en Cristo, no temáis cuando el combate interior arrecie ni cuando el corazón parezca estremecerse bajo el peso de la prueba. Si el Señor ha permitido que sintáis el fuego de su amor, también os dará la fortaleza para sostenerlo con humildad. No interpretéis la lucha como abandono, ni la inquietud como derrota. Muchas veces, cuando el alma más sufre, es cuando más profundamente está siendo purificada y estrechada al corazón de Jesús. Sostened la paz como un tesoro sagrado. Defendedla con vigilancia serena, con oración confiada, con actos sencillos de amor. No dialoguéis con la inquietud, que elevad los ojos al cielo y repetid en silencio que Dios es más grande que vuestra fragilidad. Y recordad con firmeza esta verdad: cuando el enemigo hace ruido, es porque no ha vencido; cuando intenta turbar la paz, es porque el alma le pertenece a Dios. El ruido es señal de impotencia, no de triunfo. El alma que se mantiene confiada, aunque tiemble, permanece en la victoria de Cristo. Perseverad, pues, en la calma, en la humildad y en el abandono. El Señor no retira su mirada de quienes esperan en Él. La paz custodiada en medio del combate es ya anticipo del cielo. Queridos hermanos en Cristo, Cristo Joven es un espacio de formación, oración y evangelización. Aquí se comparte la palabra de Dios con fidelidad. Aquí se ofrecen reflexiones que buscan fortalecer la fe, orientar la conciencia y acompañar a quienes atraviesan momentos de dificultad. Este trabajo requiere preparación, tiempo y constancia. Nada de lo que aquí se publica es improvisado, todo nace del deseo de servir a Dios con seriedad. Si este canal ha sido de ayuda para tu vida espiritual, si alguna enseñanza te ha dado claridad o firmeza en la fe, puedes formar parte de esta misión. La Escritura nos recuerda: Dios ama al que da con alegría, segunda carta a los Corintios 9, 7. Cada ofrenda nace de una conciencia clara, la fe necesita ser anunciada. No es un gesto simbólico ni una emoción pasajera. Es una decisión concreta de respaldar la proclamación del Evangelio. Es asumir responsabilidad en la misión de llevar verdad, formación y esperanza a quienes la están buscando. Aquí no se sostiene una idea personal. Se sostiene un trabajo constante de evangelización. Se sostiene un espacio donde la palabra de Dios se comparte con fidelidad y claridad. Si deseas apoyar esta obra, encontrarás el QR en el vídeo. Tu colaboración permite que este contenido continúe y llegue a más personas. Oración. Señor, bendice a quienes sostienen esta misión. Afirma sus pasos, protege sus hogares y concédeles la paz que nace de servirte con generosidad. Amén. Si deseas apoyar este canal y ver más vídeos como este,
Puedes suscribirte y activar la campana para recibir notificaciones sobre futuras oraciones. También puedes unirte a nuestra comunidad, darle me gusta, compartir y comentar. Que Dios te bendiga y a todos tus seres queridos. Hasta la próxima, sigue orando.